An cieŋ tök, ku acïn ca tɛɛr ke wäär kɔ̈u ye kɔc rum an kɛm kedhiɛn, aliu ke wɔ. Wɔ ye kuan röm tök, ku wɔ cï rɔt tɛɛr wäär raan de piny, ciɛɛŋ bä guɛn guɛn ë tiɛɛl, ku man röt, acuï päl wunda, ayuku cɔl akë lɔu. Yen ke kë yï raan kɔn ë piny nɔm abï nhiëër këdiɛ̈, ku bä naŋ ŋiɛc ciɛɛŋ wecdu, pandɛn ë dïn dït anhiaar. Ku cä bä deet paan nyic ë löŋ, pandɛn ë dïn dït, pan ë cieŋ tök, ku acïn ca tɛɛr ke wäär kɔ̈u ye kɔc rum an kɛm kedhiɛn, aliu ke wɔ. Wɔ ye kuan röm tök, ku wɔ cï rɔt tɛɛr wäär raan de piny, ciɛɛŋ bä guɛn guɛn ë tiɛɛl, ku man röt, acuï päl wunda, ayuku cɔl akë lɔu. Yen ke kë yï raan kɔn ë piny nɔm abï nhiëër këdiɛ̈, ku bä naŋ ŋiɛc ciɛɛŋ wecdu, pandɛn ë dïn dït anhiaar. Cɔk wuɔr bɛ̈l ya pepen agudoor. Kan kuc wut diɛ̈ adhɛŋ manda, ku la bɛ̈i pandɛn athɔ̈i, anhiaar pandɛn dï loi. Cɔk wuɔr bɛ̈l ya pepen agudoor. Kan kuc wut diɛ̈ adhɛŋ manda, ku la bɛ̈i pandɛn athɔ̈i, anhiaar pandɛn cïn liu thïn. Nɔm në yï pïïr kɔ̈ɔ̈c cï cieŋ cït cieŋ në wut apuɔ̈ɔ̈dït cieŋ yï raan dɛ̈ ŋiɛm juur. Anhiaar wundɛn nɔm dhorou, në wän wut cï jɔl ku bä gɔl kakuak, ku wut bä gɛu ku wut köl, ku pɛ̈n guɔ mabï. Pan ayï na nyaŋ guɔ guɔ macäl ye ŋɛɛr rïïr ke cï jiɛɛr, pandɛn ë dïn dït anhiaar raan dɛ̈ wɛi cieŋ cï piɔ̈ɔ̈th ke guɔ̈p. Nɔm në yï pïïr kɔ̈ɔ̈c cï cieŋ cït cieŋ në wut apuɔ̈ɔ̈dït cieŋ yï raan dɛ̈ ŋiɛm juur. Anhiaar wundɛn nɔm dhorou, në wän kut cï jɔl ku bä gɔl kakuak, ku wut bä gɛu ku wut köl, ku pɛ̈n guɔ mabï. Pan ayï na nyaŋ guɔ guɔ macäl ye ŋɛɛr rïïr ke cï jiɛɛr, pandɛn ë dïn dït anhiaar raan dɛ̈ wɛi cieŋ cï piɔ̈ɔ̈th ke guɔ̈p. Nɔm në yï pïïr kɔ̈ɔ̈c cï cieŋ cït cieŋ në wut apuɔ̈ɔ̈dït cieŋ yï raan dɛ̈ ŋiɛm juur. Anhiaar wundɛn nɔm dhorou, në wän kut cï jɔl ku bä gɔl kakuak, ku wut bä gɛu ku wut köl, ku pɛ̈n guɔ mabï. Pan ayï na nyaŋ guɔ guɔ macäl ye ŋɛɛr rïïr ke cï jiɛɛr, pandɛn ë dïn dït anhiaar raan dɛ̈ wɛi cieŋ cï piɔ̈ɔ̈th ke guɔ̈p. Dɔ̈k ke cï muɔɔr malɔn de atur muɔɔr, ca wek dɔ̈k ke cï muɔɔr malɔn de atur muɔɔr, ca bɛ̈ŋ ke yï jiëŋ cɔl. Yeah. cuɔl ë wun thɛɛr. Anyaar an wun akuak lɔ. Ke program bï wɔ, ke wɔ cï thiɔ̈k, ke wɔ bï gɔl. Wɔ kuɔr nya cït keek, we bï bɛ̈n bï gɔl. Kënë paanduɔn rɛ̈ɛ̈r bɛ maath kamaan. We ca ke loor nyinduɔn yic mɛn. Amani, I welcome you this occasion. Ku kɔc ke dït occasion, aa kɔc kerou, da Nyaŋ Majök, ke raan cɔl Anyaŋ Makɔl Akuei, ku raan cɔl Anyaŋ Tiën Kuɔi. Wok abë kënë looi, bäk kamaan, bäk kamaan bï lueel, kek abï lueel, bɛ nyan cäŋ Bol, tiɛtku, ka cï bɛ̈n dhaman aliu, kënë yen ke cɔl week, ku lɔ wɔ ya tɛ̈n kï, lɔ ku wɔ tit kamaan, acï ke lueel nhial bï ke bɛ̈n in the next 2 minutes. Nyan wäär nu cop yen, nyan nu cop yen. Wɛ̈t kɔc ake yï diɛɛr ku dɔ̈t ke cök. Wɛ̈t kɔc ake yï diɛɛr ku dɔ̈t ke cök. Kam kɔn yï ku rin ke juëc kɔn thɔn man cï maar nïm kënë. Ayuku lueel këriëëc bän aye gɔl lɔ. Nhialic abuk leec. Nɔn cïn wɔ kony ke nïn juëc ka ye ku wɔ cɔk wɔ tak. Raan ku lɔ̈ŋ ka dieu thok. Aya lueel Akulɔm Anyuɔɔn, ye wac, ye nyan kuc dïïtda. Acï Nhialic lueel ya ke kun gɔl ɛn, an ke thök ku an ke gul. Na ca jäl bɛ ya tïŋ Abuɔdït, ku lueel agam wëër Nhialic ka gam. Na ca bɛ ya nyan juër, Luel agam wɛ̈t Nhialic ka gam. Burku wɔ nïïm piny. Bɛ̈nydït cuk lɔ̈ŋda. Yïn lec bï Yakoba dït Melik. Në kë ye nïn cie juiir kööl Nhialicda, Yecu Kërtho. Nhialic yïn ŋɛk juiir köölde. Wën awunku, Ajöŋ ayïn kuur, ke cɔl piŋ Bor ëköölë, ku ca cɔl piŋ juiir ku bɔ̈ dïnde. Ke cɔl wën awunku, Manyuɔn Kuɔl Ayök Than Manyuɔn, ca cɔl piŋ Bor ëköölë man tɔ̈ Manyuɔn kënë, de rɔmde piny nɔm. Nhialic awädït kë cïn ë lueel pïïr, yen ke ya cäŋ, yen ke ya nhiëër. Kë ca wunku nhiaar, wïc ke kɔc nïïm Nhialic, yen ke bï yuku gɔ̈ɔ̈r, wɔ kɔc ke dhiëëth Melik. Wën awunku nyan awunku akɛn ke kë cïn Nhialic, në ka ke kɔc rëër këden ëcë, ku kɔc rëër ke kakun ca ke nhɔɔm, ku yïn alueel raan ku kɔc bɛ̈i kɔc nïïm. Aya nhɔɔm, Nhialic awädït. Kë cïn alueel, luɛlkë, paan cï nyan dɛ̈, paan wënde. Yecu Kërtho, yïn lec ku yïn nhom. Ke wɔ rɛ̈ɛ̈r ku wɔ lɔ buk yum, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yïn cuk lec. We ca ke bɛ loor, we paan nyan wan mat. We nyïr akecë. Feel free, ca bï la we paan. Kën ye kë mal wan yïn ë kööl raan be juël kɔ̈k ku piŋ apiɛth ye ŋö cuɔ bɛ̈i tënë. Ë raan ye cɔl Cecilia Nyan Acïm Buɔl. Baŋ juëët, yïn ka bï yen juëët Cecilia, you are highly welcome. Juëët, yïn ya ka ba kën, ke ke muɔth. Ɛn ke raan ë cɔl Nyan Acïm Buɔl. Ke wëi ye, ku tɔ bɔ̈ nïn kën ku cïn ya. Wek ca ke welcome. Wan ayok lual. Kï ba lueel, ka au ka lek zaman an lɔ, maybe ku lek an kana. Kï ka ku te wa ti lueel, wek ca ke welcome. Ku ja lueel ko. Asan ku zaman ku jɔ jek. Ke pan an jam thïn, ee welcome, ee welcome. Welcome to the big band. Kïn rou, kïn wani ye kula. Yen ka ba, yen ma. Wen wa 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 jam kula. Ko ka rɛ̈ɛ̈r tënë ye kula. Ye tïŋ. Ya cän ba nyuɔ̈th Kuɔl Ayuel. Sorry. Akuc. Kën anya, anya ŋadi. Yen ka jɔ wa jɔ rɔ̈c. Ɛn acie wec adï acie. So an ko rɔ̈c. Kë cɔk wɔ piɔ̈u rɛ̈t ënë, yen ke kë ca lueel. So na yïn raan ë kë bɛ̈n ke miɛt piny, yen ke kë cɔk wɔ piɔ̈u rɛ̈t. Yïn raan ë kë, yen ke kë cɔk wɔ piɔ̈u rɛ̈t. Aku tiɛɛl, ke raan cɔl ë kan ya ku kuri. Kënë baai ba kul ëbën, acï raan ya rëëc. Awɔ kë wɔ ciɛlë, acï raan kaman. Ba lec kɔc tɔ̈ aa kɔc wëi kɔ̈k, so I can welcome my jeni ya rëëc. Like, wɔ rëëc kënë kë wɔ rëëc. So, ka ke guɔ wɔ. Maybe wël rëëc kënë ka ke guɔ wɔ. Ku kuan jɔl ë tënë, ye kuan cïn dac thïn, ku ka riëëu yic, ku ka cïk thïn, ku ayen jam tök, ku ayen kɔn piak tök. So, wek ca ke welcome. Ku buk lɔ jam yic, ku ka buk jɔ cïk. Ku buk ciɛɛt ni ku wek ca ke lec, ku wek ca ke lec. Wala tueŋ apiɛth. Raan bï bɛ̈n man ë raan ë kuat ë nyan piny dïït. Akuc Manyuɔn man piath ke köölë. Ë cɔl Nyibol Cath Manyuɔn, yen ka bï jam lëu tɔŋ lɔŋ bï bɛ̈n. We wut, we kɔc dït man cï bɛ̈n, yɛn aa yïn juëc, yɛn aa ruɛɛi ke bɛ̈n. Kë buk looi tënë, ë piath cän cï introduction cï ke looi. Lakin taŋ wɔɔk, ke kë cɔk wɔk cɔk bɔ̈ tënë, apiɛth bï na raan juëc en. Bï kɔɔr bï jam bï kë gɔl, bï kë jäl adï. Ë Nhial Ayun Kuur, Uncle Nhial, cïn ka bï kënë, wa bï juɛ̈r kɔc, buk la tueŋ. Yo, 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 wa ku Nhial wa piŋ abor. Yo, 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 wa ku Nhial wa rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ ba kɔŋ lueel, aa rin cïk aba lɛ̈k week. An cɔl Nhial, Nhial Ayuen Kur Nhial. Ke ka ye rin cï akë. Ɛn acä nɔm wël kɔ̈k, kan cä kɔ̈k wɛl kɔ̈k, kan bï tɔ̈ kɛm kuɔn kɔ̈k, ɛn woi wal wedhie. Kë ban jam thïn ba la tueŋ. An mäth wut Juet ëbën, wut Aruɔɔc. Kamaan ken cï bɛ̈n, nɛ̈r kɔm ani Kɔŋɔr, we cä ke muɔ̈ɔ̈th ku rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wut Abɔ̈dït, kënë ruëëckë, ke dhiëth ku mɛ̈ɛ̈thkë, we cä ke bɛ muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ kut kɔc nïïm tënë ëköölë, aba lɛ̈k kɔc cï guiir, ke ye ruëëc ke wut Juet, ku jël a ruëëc ke wut Abɔ̈dït, man cath kenë Abɔ̈dït. Kë kut kɔc nïïm ëköölë, aya kuc, Akuny Manyuɔ̈ɔ̈n Kuɔl Ayuɛn, nyan Wuthath. Yen ka kɔɔr Anyaŋ Majöŋ Ayuen Kuur, bï ciɛɛŋden bï mat. Yen wek cï kɔc man nïïm ëkööl we baai. Anyaŋ Majöŋ Ayuen Kuur, aya Abɔ̈dït të pen. Anyaŋ Majöŋ Ayuen Kuur, ee wën Nyariëëc Aluŋ Kääŋ Kuɔc. Nɛ̈r kën ka kä. Ka nɛ̈r ke piŋ diɛɛr ke Koc tääu ku diɛɛr ke wut gɔ̈k ëbɛ̈n, ke ka nɛ̈r kën ka kä. Kɔc aa nyïïn lɔŋdï adë, ke kɔn në diɛɛr ka ŋɔ̈t ke arëët ke, ke ka nɛ̈r kën ka Akuny Manyuɔ̈ɔ̈n Kuɔl Ayuen. Ka ke mat kɔc nïïm ke në ëköölë, we paan Bor. Na ba këdï jäl mar, kɛn jam ke yï Juet lueel yï cɔl dhoŋ baar. But Abɔ̈dït akɔɔr bam Juet jäl dhoŋ ëkööl. Ë dämdun adhoŋku ëkööl buk lööm yïn Juet. Dhil bïn ë piny aba jäl lɔ wut Abɔ̈dït. Dhil bïn ë gam man aba lɔ wut Abɔ̈dït. Yen ke kë tɔ̈ kënë. Kë rou ya, an cï bï jam arëët, raan ba leec ë Wuthath, Professor of Song. Aŋuŋ ë gäi aloi. Yïn ca leec panan. Na cï baai mat ëbën, ke kɔc aa ke generalize. Në cïn dïn Juet tääu, tääu dïn Alian, tääu dïn Abɔ̈dït. Agut na nɔŋ dïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka tääu, anyic dïn Koc ka tääu. Kë looi ë tök ke mat ke kɔc ke nïïm. Ba cï bɛ la tueŋ arëët, ke jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, në rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke cï kɔc man nïïm ka we paan Bor, raan bï jäl a bɛ̈n bï a jam, abï a jam ke thany Anyaŋ Majök, abï a jam ke thany Akuc, Kuny Manyuɔ̈ɔ̈n Kuɔl Ayuen. Ku ke lueel ë wɛ̈t töŋ cɔl ruääi buk ke man nïïm ëköölë, bï a kɔɔk ëkööldä, në rin ke Bɛ̈nydït. Në tënë, cï kë cï Uncle Nhial Ayuen Kuur cï lueel, ke kë bï wɔ lɔ thïn ëmanë, ee raan wën bï kɔc baai tënë ke kɔɔr buk nyuɔ̈th kamaan ë midiɛn, cän cuk dhaman cuk bɛ̈ɛ̈r. So yïn Anyaŋ Majök, man bï kɔc baai tënë, jɔt rɔt ënë wudhïïrku. Bï wudhïïr bï ke jäl nyuc jäl Anyaŋ jël döŋ bï kamaan. cïn jur dhöŋ, aye jur jam wɛ̈ɛ̈r pan Ariŋ. Wo cie mac tɔŋ ke, wo ka mac tɔŋ ke, ya dunda. Yen ka bï ben abï nyuɔ̈th week kenë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ama yen ke kë bï rɔt looi, akuc Ustaz Manyuɔn. nyan bän kuathim. Kɔc buk ke bɛ nyuɔ̈th week, ai nɛɛr. Paan ë Yathan Ajiaŋ Kudiɔm, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kudït, paan ë Biöör Awil, yïn ke nɛɛr. Ee yen program da cï gɔl officially, ku abï jam. Nyan wän ma Abel Awundït, ku të cïn ë ler we ya, ke kë cï piath ɣɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt na wek ke we ye nɛɛr. Ë ca luel ni jam abï jäl gɔl officially manë, raan bï jam gɔl nɔm, ku lɔŋ juëc, ee Nyibol Usas Manyuɔn, yen ka bï jam, abï kursi dhiɛŋ dom ënë. Raan bï bɛ̈n baŋ däŋ ë yɔm akïm ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ayɔm akë. Ayen manë, ku jal amɔc wuɔt, ee, ɣɛn je jam wuɔt. Na yïn nɔm kɛn na, acie raan tɔ̈ ë thok. Ku leŋ acä pɛ̈l, akɛn ka ku na leŋ acä, raan tɔ̈. No. Ënë gäu. Ë naar në wɔɔk, panɛɛda, panɛ yatdan Ajak Jɔk, Kɔŋɔr. Anyaŋ Majöŋ, raan ë rɛ̈t yiic en ka bɔ̈, ë ɣɛn akën ku gɔ̈r en. Wek wek jɔl kɔc. Bɛ̈nydït. An ka Adöl Makuën Kaŋ Makuei. So, an ka raan nyan nɔm jal. Okay, apiɛth arëët, yïn ka lɔ në wën nyankäi. Kë cï wɔ kuɔn nï wek köölë, kë piɛth arëët. Wɔk të dït, wɔ ram piɔ̈th kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, bï wɔ yök, wɔ cï jäl bɛ bï yök dhil dɛ man köölë. So kë ya lɛ̈k kï kë, aye lueel, na cï mony nyandu cï kec, ka lɔ thiëc ye nɛ̈r cɔl ŋa? Na lɔ nɛ̈r man guɔ̈p, ke yïn rec mony nya. So alueel ayï nhiar kɔc rin, wek paan athuny cï man de cï. Nyan nyankui, nyan nyankui, cï wën nyankäi cï lɔi, ku aca nhiaar aya. So aya lueel, ë mar cieŋ dït, cieŋ dït yic. Ku bɔ̈ dït, ë wun dït ayï diɛɛr bɔ̈ thïn. Ee yen apiɛth, ke cak lec. Wen, I think yen jam ënë cïn acï wei. Ee wun dït kën wun dït aa ke diɛɛr yök. So, ayen, ke I think acï wei. Ayen, aca dɔm cin, aca dɔm cin, ke diɛɛr ka yen ben na. Ke kuɔ wek buk ke lim, bï ya 1 minute bäk ya looi, akɔ̈l acol ku anɔŋ kɔc nɔŋ piɔ̈ɔ̈th bï kë diɛɛr ë bul. Raan yen ka bï bɛ̈n ë nɔŋ juëc, anyin ë Deŋ Buɔth, Deŋ Aguek. Ee nyan kënë nya. Wek duɔ̈r juëc. An, ee wën nyaar kɔ̈k kuany anyaar. Man ë mɔl andiɛ̈ kënë, kënë mɔl andiɛ̈ cïn dït ku lueel. An, bä wän nhiɛɛr aya lueel yen, dït lueel da. Cï man cïn muɔ̈t yen ë ruar dït. Yen ku lueel mɔl andiɛ̈. Nyan ke ca jël gam, aba jël. Ca ka yï mɛn nyan. Ka nɔŋ dhuk dït nyan. Ko yï jɔt. Ca bɛ̈i thïn, ca bɛ̈i thïn. Ɛn yen ba ko tïŋ ɣɔn kɔ̈u. An cï bɛ̈n ye kɔ̈u nu. An ke kääc ye kul rial yen ɛn. Ba jal, wala ku bɛ la yök tueŋ. Kana se yen cä tɛɛr acan kɛn ba piny. Ee raan ë cï jam tënë raan paan Deŋ Biaar, ku ayïn Biaar ka thiɔ̈k ë nya ye köölë. Paan bɔ̈ man ë paan Aluɛɛl Biaar, anyin Biaar Makuac. Raan bï bɛ̈n ë Nyankɔl Manyuɔn. Wek wun dhon bä, sorry, an cï rɔt yɛn ɣɔn pan nhial. Wek wun dhon bä, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wut Jalë. Wek wun Akɔ̈l rin ke wek. Araan kääc ënë, an raan ë cɔl Anyaŋ Buɔl Manyuɔn. Ya Buɔl dït Yɔɔr. Yïn ca wun bär arëët. Yïn bï rin ku lueel, ku jäl athïn, wën yen kë cï thök. Ake gor ni ka war ke Manyuɔn, ni Musa Manyuɔn ke ŋa? Ke Manyuɔn Ayuel. Mami ni wala rutia. E ki ji lueel, ai raan dɔm ma ke le tɔa. Ake nya ni bi. E ki ji lueel wa. Ba Musa Manyuɔn. E raan ni ko dia. Ina jok raan da ke Manyuɔn Ayuel. E raan da ke ni ko dia ya. Ba ko ka ru. Ki wo nuan ma piu de chu ko lum ku ke de ke jir ma ke jir ku lum ku. Ko ta ba ko ko ta. Yen lu de jat. Almuhim, yïn ku lɔ̈k ë jai ke wäär cuk ke looi kuan ë tɔ̈, ku yïn aliu yïn ëmën, kuan ë raan dït, kɛn raan tɔ̈ Manyuɔn acä piɔ̈ɔ̈c, yen ë cök Manyuɔn acä piɔ̈ɔ̈c ya. Ku cakë lɔ jai ëköölë, ke yïn ë raan ë kɔɔr ba dhëŋ ku kɔɔr ba looi de, ya pën pɛ̈nyiu, ke raan lɔ juëër miäk kööl kuɔn dhom miäk thïn. We paan Nyanke wala tueŋ apiɛth. Wɔ cï thök nɔŋ kɔc ke cɔl kɔc Liandu. Ler wɔ ke tiɛŋ muɔi Lian man yen ye cɔl Amir Rɛc Dɛr. Aa diäär ke Biar Kuei Dɛɛr. So kɔc ka Amir, Amir Madiɔm Ajak, yen ka bï bɛ̈n. Duni nyuɔɔn malec. Bï wɔ thïn, aa kɔc Ayɔm Lual ka cuk ke diir. Wɔ cï ben nɔŋ kɔc ke Lual Aŋɔr ku Lual Ayɔm. Aya Kiir Ajuŋ Wil, yen ka bï bɛ̈n lɔŋ Juëc. Raan rɛɛc wal rɛɛc. Yo, Bagal, Shukran panɛn. Wala tueŋ apiɛth, kɔc cïn wɔ ke bɛ̈n nɔŋ keek, aa kɔc Anyaar. Raan bï bɛ̈n man nɔŋ kɔc ke Anyaar ë cɔl Nyatiɔm Kurɛc. Raan bï bɛ̈n tɔ̈ wɔ, ë man raan ë gäi. Aran ka yan cɔl Samuel Maduna Ajun Gai. Murca, an cɔl Majum Gulu. Murca. An mɔny Aguɔt Gawan. Ee yen, an cï bɛ̈n wur, na jɔ bɛ̈n wur, ke ka ya yöör cïn kë cï döŋ wei. Jɔl ë dan an nhial kuc, acï dït dan lueel. So kuc manë, aya kɔn ke cï cuɔl. Manë go të wën nhial döŋ ke yen bɛ̈n yɛn, ba bï döŋ. Na ye man cien yöör, ka ya lueel yen aŋa kuc. Aba jäl lɛ̈k alɛ. Këde cïn aba lueel, anyaŋ ca tïŋ thïn, ala nyuɔ̈th të wën, ku akuc, tɛk aa tïŋ, ë koor tharit në jalë, ke ka cïn bɛ yiëc të pe ŋɛn wala dhur, na të dun cak bɛ lueel, akuc, aya lueel ë wët bä bɛ cïn ke bä ke päl bï bɛ. Ke këdï lueel, wa jiël, wa kuc. Ke këda da cu yök, ke cu yök, koor cïn Nhialic yic. Ha? Akɔn lec cuɔl arëët piɛth ku akɔn ku ke minimize aman, ku kɔc jam, ku kɔc dɔc la diɛt lɔ. Ɛn kɔn ɛn kï diɛt arëët wee cak muɔp piny tënë. Yen kɔc bɛ̈n aa wɛ̈t nhial, nhial Lual ku nhial Aguet akɔn kɔc ke nyan tök acïn nyan cï rin bɛ̈n nhial. Na cïn raan ke luɛl ke buk lɔ tueŋ. Okay. Na ke wɔ bɔ̈ nɔŋ Pakumiir. Acïn nyan cï rin bɛ̈n Pakumiir. Na liu Pakumiir. Acïn ë bɛ̈ny duëër na bï jam nyin bɛ̈ny. ke wɔ bɔ̈ Jaŋ lɔ, aber alë na Jaŋ Awur atɔ̈ kën wɔ kënë. Jaŋ lɔ. Aran jam tënë, an cɔl Jɔŋ Nyɔŋ Jɔŋ Akuak. Apiɛth kë bï rɔt looi ke, ku luɔi kut tënë, ee kë cï thök. Yïn Amer, aya kuc ë cɔl, bï bɛ̈n a caat, cï bï bɛ̈n deet, cï bï bɛ̈n a caat de, bï a caat de, ya. Wek lueel, lɔku thok da buac cïn bï a kulë, yïn ë tɔ̈ wën ë tɔ̈. Acï thöl thɛɛr, bï bɛ̈n a caat, lɔku bï bɛ̈n lueel, lɔku caat lueel, cï bï kuany cök. Okay, good. Aluel, ë raan thiëëk ayï luel bɔ̈ tɛ̈k cuk an, ayï luel. Ka lok piɔ̈u rɔt. Ee yen, wɔ cï thuk wut Jaŋ, të cïn wɔ bɛ̈n thïn man ë Juëc. Juëc ë gɔl ë Jaŋ Dor. Raan bï bɛ̈n ë Jaŋ Dor aa ŋer gɔl Duɔɔc. Yen ke nyan bï bɛ̈n. Ani cɔl Jok, yen Manyɔk, Mɔdït, Mɔdït. Aja luel ku wa gɔl cï Nairobi. Yïn cuk leec mama, raan kënë pan an tënë ka cuk tïŋ mar kua panë. Jai të cïn wɔ bɛ̈n thïn man ë wut Jaŋ Wui. Wut Jaŋ Wui raan bï bɛ̈n ë lim kuany. Raan bï bɛ̈n ëmanë, ee bɛ̈ny nyïïr ke Juɛɛr. Muk raan bï bɛ̈n ë Juɛɛr ke Nyau, tɔ̈ kuc Mrs. Manyuɔn, man yen ya thiëëk Majök ë Nyau. Cɔl Deŋ Nhial ë Kabɔŋ. Ku nɛ̈r kɔ̈k baŋ, ku Juëër, ku Abuɔr, ku jɔl a wut Jalë, aca ke muɔ̈th rin ke Jalë. Ɣɛn a raan jam ëtënë, rin cï ɛn bɛ̈i ke Col Deŋ Nhial. Wakun ke guiir, wek kamaan ke wänmääth. Ee yen kë kɔc Jalë wɔ ka thiëëk, kë nyan kɔc wɔ ka thiëëk. Ee raan ëbɛ̈n tënë yen ke dhiɔp ku yen ke cïn nɔm. Të ben wɔ ben thïn mana aya riɛl. Ameer a wɔ ma ja ku tɔ. Ɣɔn na di ameer, ya na riɛl tɔ. Ë tɔ mɔ ku tɔ cï riɛl ni. Tɔ nyan a riɛl. Okay, na liu nyan a riɛl, ke wɔ bä wut Abuɔdit. Wɔ nɔŋ Ajar Rɛɛc. Ajar Rɛɛc. Nɔŋ Jɔdit. Ajar Rɛɛc. Nyan ni nyaya. Thiëëc Nhialic pïïr. An, ke raan cɔk kɔ̈k yen cɔk wadï. An, muɔny Alian. An, mɛnh Mandɔɔr. Ba lɔŋ kɔ̈k. Di, wun ma jöŋ a cɔl nyak. Mandɔɔr. Ayo, an, yïn paan yïn bï maar Mandɔɔr. Raan yïn, lak yöödë Mandɔɔr wun dhïn. Wek, wek cï nïm maar Mandɔɔr. Mandɔɔr, jöŋ a cɔt nyak. Ku je wënde dït adhït. Ba jal a nyic. Kë luɛɛl, amï lɔ dhuk ciëën. Yï panan wën. Atääu diɛ̈n nhial pa dɔŋda. Oya wec atuuri raba nin. Wec atuuri raba nin. Kun, ku pen, ke ka yï wɔ ke kɔn looi aa kun dun. Wa cɔn nyaŋ go ka dun thiök go kɔn kë la dhïn. Ai kɔɔr yen, ku pa dɔm. Kë luɛl ë kë. An kɔɔr nyanë, acän ku ma jöŋ acɔɔr adhïn. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc guiir wedhia. An cɔl Aŋöŋ. An cɔl Aŋöŋ Gäi Aŋöŋ. An mony Abuɔdït. An raan Jalek. Na Abuɔdït ë mony Pagɔl. Piɛth arëët nyan acie. Wek kɔc ke Jalek, wek mïth ke Jalek. Yïn thukar Jalek, wɛn ë thukar Jalek. Wek bɛ̈n ba Jalek. Ayï ku lueel akuny Manyuɔn Ajɔt ku Aliɛr ku Abuɔi. Ee kë cï juiir ku wek, ee kɔc ku bɔ̈ mat. An nyïïr ë ŋuɔ̈t ni Jalek. ke Juet. Wek wedhie, wek ke mai, wek ka muɔ̈th rin ke Jalek. Ɛn ke Jɔŋ Akuaŋ Jɔk. Jɔŋ Makɛɛr Nyaŋ Jalek. Ɛn ke deputy chair Shabab Jalek. Ku bɛ̈nydiɛ̈ acï tɔ̈, diɛ̈ acï kɔc, Yɔm Deŋ Ayɔ̈ɔ̈m tɔ̈ Kenya. Ku ke we muɔ̈ɔ̈th, we kɔc Jalek cï we nïïm maar në ye köölë. Ee lueel na cï mɛɛn ë Jalek, nyan kën cï thaak. Ye ŋa dɛ kë ye lueel? Cï löŋ. Ana tɔ̈ Ayɔ̈ɔ̈m ë kut tëde cï gam, ë cuk gam tök. So yïn sukar Jalek. Yïn sukar Jalek. Yïn ka cï nhiaar. Abï sukar. Yï kan nyan ale ku jël. Aca nyan de kam e kuur, sukar de kam bï. Ku baba jël lu. Ka kueŋ ŋak ye lueel cï këde nyan. So yïn sukar Jalek, yïn bï jäl bɛ̈n. Ee yen, bɛ̈n adï nyïïr kɔŋ rɔt cak. Sukar Jalek, malɛn cï nyïïr ke Juet Mathɔn. Sukar Jalek. Na yïn raan ŋa? An ke sukar Jalek. An ya dɔŋ Akurai, wala dɔŋ Akurai. An ya Akuɔt, an ya Mami. Akuc. An ya, an ya Akuc, an ke sukar Jalek. Acan abën jam ye. Akuc aya man. Kɔc ke rou acan ba. Akuc. Akuc, cä gäm panda, ku na nɔŋ ŋiɛc tïc, ke mama tïc yɔ. Ŋuɔt ye wäär wɔ ŋadï wɔ cïn gäm wäär wɔ yɔ. Abï looi bä gäm. Ba ya nhiaar bäk ŋot wei ëbɛ̈n, wek cï nhial ëbɛ̈n. Awa kɔc nyuc en wak rin wak ku bɛ̈n lueel, ku kaman ken lueel, ku rɔt jam. Yen abuɔl cï bɛ̈n, yen ruɛɛi ken cï bɛ̈n kënë yen, yen kën ruɛɛi ken cï bɛ̈n kënë yen. Wek cä ke muɔ̈th adhiɛl rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Raan jam ënë raan cɔl Thɔn Kuɔny Nyɔk Jɔl. Wek wec bï leec, wek cä ke muɔ̈th, guëër cï wek guëër wek baai. Kɔn le wun ë Juet Mathɔn, ku Dindït, ke ruëëk ëbɛ̈n, në tiɔɔr en. Ku rin diän, ka Deŋ Aluɔk, Deŋ Aluɔk. Yen ari cï. Ka ke muɔ̈th ke kɔc bɛ̈n. Ka de bɛ̈n, ka bɔ̈ dït ku lueel. Ŋɔŋɔ̈ɔ̈r, wec cï bɛ̈n ke na, ka ke muɔ̈th kedhie. Raan jam ënë cɔl Döŋ Makuën Luɛl. Rin ke wun kɔ̈k jɔl lueel. Awec cak muɔ̈th ke kɔc kuc wedhie. Wek paan nyan kɛ̈ bɛ̈n ku ya wun. Wun. Anɔn aduŋ kaŋ atɔ̈ në. Nyan ye aduŋ kaŋ ke kënë nyan kɛ̈ kën wën mɛn në ka thiar. Ai raan ku jiëër ka bï bɛ lɔ lueel. Ee mony anai ke nɔŋ ke cä bɛ lɔ thiin lɔ kën arëët. Nyan ye thiar tɛ̈. Aman nyan muɔl arëët. Arëët cɔl Biöör Thɔŋ Bor ku. Wek cak lec. Ɛn ane cɔl Acuur, Acuur raan de raan yiɛth, ane Juet, kuan cï ŋa muɔny ë kuan ë cɔl Timol. Timol jal raan mɛn nyan Aliɛr, kuan ë Juet, kuan ë ya muɔny. Rin ke Bɛ̈nydït. Juet Mathɔn, ya muɔ̈k, yïn yïn yïn. Ka raan jam ëtënë, jal raan nyan Deŋ Athɔɔn nyan Akulɔŋ. Ba wërë da jɔt, yan këda lui record. Ba wërë jɔt. Pande muɔ̈th cieŋ cï ke dhiëëth. Pande amuɔ̈th ë däŋ cieŋ kuɔl. Acieŋ raan cɔl Ajiëŋ Dɔn Ajur. An math pan ë cï kuɔny aric. An nyan nyan kɔ̈k kääŋ. An math kɔ̈k ŋɔ̈k kɔ̈k kuɔ̈ŋ wan math. An math pan ë thok kathïn. An ë cɔl Aduɛɛr Manyuɔn Ajuɛ̈r. Na bɛ̈ɛ̈r ë kuïl atääu kuɔl aduɛɛr wei. Jɔl lɔ kuat yic. Ɣɛn ë cɔl Adɛl Manyuɔn Ayuɔn Kuɔl Ayuɔn. Ɣɛn ë wɛ̈i ye mɛn. Akɔɔr ba wërë jɔt. Ana Maleno. An Maleno Majok. An Maleno. Wai. Pala thon ni jɔl de ke pala. Nhialic alɔ riɛɛr. Ënë ba. Ënë ba jɔl wek adhil. Amiar arëët. Shukran, wek cak leec, wek juëër. Cie wek mɛnh nyan thiëëc, cie wek gam. Wek bï ka rëëc, yen ke ya cök. Kul, ai wek, ka na nɔŋ rɔt looi miäk, ka ba ya woi wok. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku ya bɔ̈dï. Yïn juëër awä tiaam arëët, ayuk looi apiɛth wulë, na lɔ ku miäk, lɔ ku miäk raan, raan cï rëët. Ku la gaac nïn ke diäk. Ka cïn na ca bɛ̈n piny ma cï bɛ̈n kërë kul. Ke ya luel ka bï en ke la tuŋ da wïc kul rin ke bɛ̈n. An cï kɔc ke. Ayen apiɛth Nhialic pïïr. Aca ke leec rin ke Nhialic. Ɣɛn man kääc wën yïn kënë. Ɣɛn ë nyan de juëër cï man cï wën yïn nyan ë kääc. Ɣɛn ë nyan juëër. Cɔɔr abëk aman ë kërë jam. Ɣɛn ë juëër cï man jam. Ye kuur, ee këde. Ee këde, ke cï dɔɔc wɛɛr raan ke jɔl a jɔl a miɛt. Ye këde gäi. Acï guɔ ŋɔn wun këde këde. Ë pan ëden mony nyin. Ee cɔl Makuany Apaŋ da Bunde. Yen, kɔɔr da ee cɔl Alɛn Nhiadual. Wek cä piŋ wën an cï bɛ la jak, ku ɣɛn ë jamdï rin röt Nhialic. Awel mara ba kɔ̈ɔ̈c ye kööl ë kɛɛc ë juëët ë kënë abɔ̈dï. Ee kënë ke kë piɛth, ee kë piɛth aya luel acï yï bɛ la maŋ nɔm. Aya luel acï thiëëc thïn jɔ dac bɛ̈n thïn. Yï ye ke dac ë kanitha rin röt Nhialic. Aman wuɔc kam acïn kë piɛth. Wek cä muɔ̈th, këde akɔn looi bei cï, wɔ ke wei wacë, nyan thiin, akuc akɔɔr buk, nyam ajök ë cä tïŋ, wɔ kɔɔr paan tök wën. Acï bï jam thiin thɔn akɔc, an, mony nyan thiin. An, mony nyan thiin, mony nyan anyar wël dhou. Aliu thïn kïn de yïn, aliu, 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 an, jam yen kɛn, yen kɛn, acï puɔ̈u miɛt arëët. Ke man, ba lɛ̈k wek ke kööl thiik, bï wek bï wɔ bäk ë thiik. Ba wɔ kuɔn bäk wïl lööm ë yom thiik, yen ke këdiɛ̈n luɛɛl, wek cä ke muɔ̈th. Cɛn luel wek paan cï guëër, ee ŋɛk athiak nyan ë mɛlënë. Aa mïth ke nyïïr ka lui kääŋ ka thiak röt kɛ. Na jäl wën nya riëëc man kööl ë col piny ë juëër, acï la kör cï nïn, ke kïn nyan thiak anïn baai rin. Ke man en ke thiak röt, ke wɛ̈t en bï lueel, alaŋ keny juëc cïn kɔc ke guiir cït kakë, yïn nyan nyankäi, yïn wën nyankäi. Ayen ke guiir, ku na miäk kun en duɔ̈n wek apuɔth thïn wek cï kɔc bɛ̈n cɔl kɔc guiir cï manë. Kë ya lim ke, an, ë jam alë wäär. Ë ca lɔ kɔc kërou akuc käŋ, go ya nyan baai mat nɔm, ku jɔl kɔc dut ë ŋɔl, na miäk kun la päl ku jiɛl. Ku jɔl aa raan lui dolar, ku ka cïn nɔm baai Juba, cïn nɔm baai wën yïn hotel yic. Ku la jur Kampala, ku ka cïn nɔm baai, ë kɔc kërou akuc käŋ. Na kɔɔr bä rɔt akual, kïn akual mony du anyiɛɛny ber akual. Lakin aca moc gam, ku kun bä nïm cï manë. Ku nɔŋ kɔɔr bï nyaai miäk yïn ber panden kun nɔm, bï baai bï bɛ pɔ̈l. Cï man dï yen yï. Aman ke wɛ̈ɛ̈r luɛɛl kënë. Na bɛ̈i paan ke nin thïn, man cɔl nyankäi cɔl liu, ke nin. Yen ke caŋ paan. Aman thiëëk we röt ke we kɔc kaar, we riëëu ke kɔ̈kkë. An, ariir riic kakë, we cak nyic, we cak nyic we ka thiaak röt kë. Lakin ka ke dhïth week, ariir riic, anyic piny nɔm kek. Acie Junub Sudan. Aman ke wɛ̈ɛ̈r kan lueel kënë ke wɛ̈ɛ̈r dɛ̈, wɛ̈ɛ̈r gam, acie ka thiaak röt ka nyic kek. Wɛ̈ɛ̈r gam. Abar jal rɛc cuk nyin, ka cï ba yak dak, ku man thiɔ̈k wɛ̈ɛ̈r gam, wek ke bï wɔ, wek cak lec. Athiɛɛi kɔ̈k cïn kaar ba nyuɔɔth, lec. Lec. Nɔŋ kaŋ thiin, ajam duɔ̈ɔ̈r ba lueel bï kɔŋ ɣɔ̈k piny. Nyïïr ke Juëër, aŋiɛc ke nyïïr thii jël ke dhïth man. Nyïïr ke Juëër, ca jäŋ duɔ̈ɔ̈r acï lueel ɣɔn, waida ke nya lueel da, ye tïŋ nïm rɔt dhorou. Ka ke jäŋ duɔ̈ɔ̈r piɛŋ ku piɛth, ku abï wën nyïïr kɔŋ ɣɔ̈k. Ajäŋ duɔ̈ɔ̈r acie jäl paande wäär. Ku cï la ɣɔ̈k thii cɔl Mayɔm, ke cïn la ɣɔ̈k thii. Mayɔm kɔŋ ɣɔ̈k rɛ̈k piŋ. Aca Ca jɔl lueel an tɔ̈ kɔ̈ɔ̈n, ke kɔc aa bɔ̈. Ke ka cïn wacda, akeny a luɛɛl daai, ku der kënë ku bï ke ɣɛɛc cï tuc, bï ku kɛn piny. Ku diäär, Obama, cï ken abën ke liep. Ake nyïïr ke run ë jur ke dhïïr ke. Ke ka lë bï kɔc aa lɔ puɔ̈k, ke ka lë bï kɔc aa man nïïm. Ku kë nyiɛɛi, ka luŋ käŋ yen nɔ̈ɔ̈t ye, yen ke muk kan ë bä thiaak. Wun Majöŋ Ayuël, nyan thiin abï ciëën. Ku la bï kɛn wek kony, ku yïn Abɔ̈dït. Ku wɔ tɔ̈, wun Nhialic wɔ wëi, wɔ tɔ̈. Kënë ca lueel acïn këdï ya mïth Junub tënë, ë hotel. Yïn tiɛŋdu thiaak, ku acï ka yïn tiɛŋdu gɔ̈ɔ̈r, kë cie wɛ̈t amɛthkuɔn bä ke bɛ̈i, family duɔn bä bɛ̈i. Ku le kënë wën awä, kënë nɔ̈ɔ̈diɛ̈, kënë ë mɔlëndiɛ̈. Can bï tiɛŋdu bï nyiɛɛi. Lanu lin a luɔ̈ŋ wäär ë Abɔ̈dït acï ciëën, raan ku ciëën man. Ku wäär cï Majöŋ yen jäl, tɛk cieŋ Abɔ̈dït man. Na nɔŋ kë bï a nyaŋ lueel nyan thiin bä, bï jal cï nyuth Abɔ̈dït, ka cï ber akër nyïïr ka juëër, ku acï ber akër bä. Kɔk aa yïn ku. Ee kënë, kɔk riɔ̈c, yen akuc abä cieŋ. Bä cieŋ ku abï dhil man thïn, ku aŋɔ̈ɔ̈r, atɔ̈ man atɔ̈. Ku na bɔ̈ Majöŋ Ayuën pïïr man ku Manyun Kuɔl Ayuën ka mïth cï röt lɔi, yïn nɔ̈ɔ̈t ye kënë. Ku thɛm ke ya de wär thiëëc, na cä nyïïr aa thiaak, ya ke them bä ke ya ciëën, bä dhuk cieŋ thɛɛr ɣɔn, ku pälkï cieŋ ë paanë, cieŋ dollar, ku cieŋ Facebook, dhuk ke thɛɛr ɣɔn tïŋ, abï we bɛ̈i, bï ke bɛ̈i cieŋ. Anyaŋ acï bï zaman acï bï jäl guɔ ayuk acieŋ la nyaŋ wa yïn acï gau. Ku ca luel kɔc bɛ̈n thaa thiëër kɔ̈u. Ala wëët yiic. Kɛn ya luɛɛl. Anɔŋ mɛnh cï jam ëlë wënë. Acï lueel ë kar cï ru yï Majöŋ Ayuën Kuur kɔn Manyun Kuɔl. Ya gam ë yic. Majöŋ Ayuën, cï lë bï raan de nyuɔ̈th ɛn. Yen alueel cieŋda, aya Ayuën Kuur, kɔn kuɛɛr rɔt de aŋuek, ku akï la Manyun. Cï Majök acï juëër ɛn ya. Ke zaman jɔt ruɔɔr röt kuɔny nyïïr kɔk Ayuën biaar ë cïn raan tɔ̈ paan Ayuën Kuur. Can ë ye lueel Majök ku lueel, maath aye yiën yic raan. Na cï Nyaŋ jäl tiiŋ nɔm, ke kë cï Nhialic gɔ̈ɔ̈r në köölë. Ku kë rɔu të wek, kë ŋic apel apel, ee kë ye lueel wɛ̈ɛ̈t ke wun ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ wala. Dɔn kë be diɛɛr nyaal adiɛɛr ke kë nya diɛɛr nyaŋ adiɛɛr cï thiaar. Ee kë rɔu të wek ke ŋic apel në köölë. Kɔc Ayuën diäär ë kɔ̈k bɛ̈r cök ka cï ke bɛ̈i. Wek ya ke yök ë bäkë, lam käkuɔn. Maath acie kë puɔth. Maath ayen kɔc piɛth ayeke dhïïth thïn, ayen kɔc malöŋ ayeke dhïïth thïn, ayen kɔc nɔŋ mal ayeke dhïïth thïn. Man ya Ayuën Kuur kën akï lɔ Manyun en thor atiɛɛŋ ë köölë. Ana yïk daai ka tïï paan nhial, ke Majöŋ Ayuën kë juëër raan paan Malith Biaar, kë juëër raan Adiäk. Nin ke diäk ëbën ku lueel. Ka lueel ya ŋö ye raan cɔl ke luel këdë? Yen kek cï rɔt dhiɛl ë kööl. Anyaŋ Nyariëëc, wa käk, wa kɔk käŋ kun. Kënë nyan wän mäth ku yïn wän amalɛ. Na laar paanduön kɛn nyuuc cï kɛn ye nyan Molel. Nyan Manyun Kuɔl ka cuk päl yïn, ka cie këdu, ee kër Majöŋ Ayuën Kuur, kën Nyariëëc a luŋ kaŋ. Në raan ë jam nhial ku le nyïïr ke diëër aa kɔc mäŋ nïïm. Acï mäŋ nïïm abac, na kuc wɛ̈ɛ̈r lueel rin maŋ raan. Ku na cï jam ca tïŋ rɛ̈ɛ̈r ke yïn cï maŋ nɔm. An kɔc tɛ̈ɛ̈n. Amuɔ̈th an cie jam arëët. An cï piɔ̈u miɛt arëët ë kɛɛny. An ë raan ë cɔl Akuɔl Gäi Maŋöŋ Lual Ayɔ̈ɔ̈m, ku an ë tiŋ Kɔŋɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An ë tiŋ Dindït. An ë tiŋ Dindït, Dindït Abaŋ. An ë cɔl Bol Mabian Akuɔl. Ë ka rin cɛ. Wan tiŋ raan ë cɔl Matiɔm Ayuën Jɔŋ Lolok. Abɔ̈dït diöör. An ë tiŋ wën nyan Pagol. Ke ka kɔk pandi. An ë piɔ̈u la yum arëët. Yïn raan ë nhiɛɛr jam ë nyïïr ke juëër aa kɔc maŋ nïïm. Agäk pɛɛn ë nyïïr ke juëër ku abac kɔc. Acïn kun ka thaa. You welcome ya, my sister. Bɛ̈ɛ̈r atɔ̈. Ee yen ke Bɛ̈nydït. Ee yen raan. An cï Nhialic paan nhial aca leec. Nyan Adan ka cie. So, acän cï kuɛɛt bɛ man. Akɔ̈dï, ku jël a jiëët paan. Wek kɔc ke Dïŋdït, wek ca kek muɔ̈th, wek ca kek leec. Ɣɛn raan jam tënë cɔl Adan Abunyarɔk. Raan Aguer an kɔn muk paan. Nyan nyankä, ë nyan Adan. Adan Aguer. Adan Ajaŋ. Kɔŋ ŋö paan. Kë ya Nhialic leec, man ɣɔn ë cï kuat man nɔm cï man cïn we bɛ man nïm. Ɣɔn ë dek man ke yïn Juet, ke wɔ bɔ̈ Logoni, 1999. Dek ku ke jɔt cï kööl, ku cuk ɣɔn thëëi, ku ɛn anëŋ 7 years. Cï man an kɔc thïn nyande. Në rin ke Bɛ̈nydït. Ë ya luel an, mit piɔ̈u an, ya rɔt lɔ kɔn an, acath, acït, lɔ man ɣɔn, acath, acït. Ku yöku ke jɔt cï wën, ka pën nïm niu kuc. So, man cie Nhialic en dhuk lɛc. An, be bɛ kɔc man dɛn thïn nyande ke be gam. Ke ajɔ kɔc thïn ka kën bɛ dak, në rin ke Bɛ̈nydït. Amiɛt an piɔ̈u, acï kuanden acï wɛɛi. Na wut Abɔ̈dït ëkööl, wek kɔc ke Dïŋdït, wek ca ke leec. Na tɔ̈ Nhialic thïn, so, ka bï Nhialic abï thiëëc week, bï a raan kun cïn cï diäk kun. Nyïïr ke paan bï raan mit piɔ̈u aa juëc ëka. So, acï daai në tim thiekic. Amit wɔ piɔ̈th wɔdhie. So, yen acïn kë luɛɛl. Wɔ mit piɔ̈th. Në ëköölë, ë nyan nyanda. Cï yiën wek, acuk yiën wek. So, anëŋ ruɛɛi kï tënë, cï man tɔ̈ wën atëm Deŋ Alak, ee wëndiɛ̈, paandiɛ̈, ku kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r. Cï man tɛ̈ tënë bɔ̈, të man lui. So, wo ë tök. Wo loi tök. So, atëm Deŋ Alak, ee wëndiɛ̈. Tɛ̈ dëŋ ruɔ̈n ciɛth en kënë wek athiɛk, ku miɛt ɛn. Në jɔk thɔn abɔ̈, ë mony nyan wai wai dït. Mony nyan wai wai dït. Ënë kën ma. Ë ruɔ̈n thiɛk, ruɔ̈n bɛ̈n bɛ yök ruɔ̈n thiɛk, në rin ke Bɛ̈nydït. Aca yïn wek në rin ke Bɛ̈nydït. Ke Nhialic pïïr, ku cä ke muɔ̈th ë wɛ̈tkiɛ̈, ɛn cïn wek bɛ̈n. Ë raan jam tën an, ke Luɛth Makuei, wën nyankɛ̈ yen ke Kaŋ Makuei. Ku kɔc cï kɔc man nïïm në ëköölë, an, kɔc cï paanë aya naai. Naai wëndït ë cɔl Lual, Lual ë wäär India. Anyaam, ke kedhie ke rou ya naai kënë Lith, yen ë Nyariëëc. Ku Makuei ke gɛm ke jal ëbɛ̈n. Aköölë, Manyuɔn tɔ̈, luel Makuei Manyuɔn bär, yen anyandu yen wën nyankɛ̈, Manyuɔn acï rëëc. Kë thiëëk we wɛ̈tkiɛ̈, wën nyankɛ̈ ka. We dieu ciɛ, malɛ, ca tïŋ, awɔɔkɛ, wɔ kac naar, mïth adït wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. Wɔ kuɔɔc acïn nyandan yen wɔ kɔ̈ɔ̈c we ye kɔ̈u. Wën piɔ̈ɔ̈th riɔ̈c. Anyaam tɔ̈ nɛ̈rken ye cök. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c thïn, ku jiël bï thök. Ku ca leec wedhie, wɛn ka döŋ Makuei Luɛth. Kë ba jam thïn ë alɛɛc. Alɛɛc cuk rɔt puɔt arëët. Rin Majöŋ Ayïn ku. Na ye wäär tɔ̈ wo dur thukul. Nyariëëc du piny yen. Aluɛl të cïn en Nyariëëc du piny yen. Anyiɛc piɛth Nyariëëc. Ë ka cäŋ Majöŋ. Ë raan dït an jɛn cï piëëc, na däŋ loi. Ku wai tɔ̈ tɛ̈n. Wai nyïïr ke jɛn. Ku kööl ë kööl miɛt piɔ̈u arëët. Ke raan kööl miɛt piɔ̈u. Kɔc röt lɔ ye kööl, aa kuat. Ku ka bï jɔ bɛ̈n mïth ke kuat. Jɔl paan kɔ̈k aa bïn biaar, ku dek biaar, aa naŋ cieŋ ke kë cï rëëc kën kɔ̈k käŋ aa ric. Aa naŋ cieŋ arëët, ku cï wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, yen acïn raan kuc ku kɔc ye kɔc juëc arëët. Ka bɛ̈n nhial bɛ la, ba kuïn man bal ka, le bɛ̈n nhial ka kuɔ̈c yen ke na, nyan ë mɛlënë, akuc ë mɛlënë. Rin cïn ke nyan ë cie yen ke cɔl akuc, we ka. Ku akuc, ye kaak cï ke mïth ke dhiëth. Ee tiŋ malöŋ, ka cïn juëc acï dhil acï ker. Ama liɛr acï yï moc, alëu bï löŋ, alëu bï lueel. Ku akuc ë köölë, acuk nhiaar, bï lɔ Abɔdit. Ku abï löŋ abï dhiëth, ku abï löŋ abï lueel. Ku yen abï cieŋ. Acïn wɔ cï kɔc maŋ nïïm. Acan wɔ nyïïr juëër ai lueel, lueel. Ku kɔc cï juëër, kɔc cï nyïïr juëër löŋ. Ku cï kek apiɛth aa piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku cï acie piɔ̈ɔ̈th riääk. Lakin raan ye nyan juëc, jam ye nyan juëc, ana mushkila ye raan ke kuny de cieŋ. Ka yïn ayïn, yïn ë nyan. Cieŋ akuc ke molen. Ëtɛ̈ɛ̈n. Ai, na be nyan ke la rac, lakin na nyan ke luk ku cï ka piɛth. Ka piɔ̈u miɛt ku thiäŋkë. Acï këde riɛt ta. Wa, molen, këde molen lɔ cieŋ apiɛth. Ka bï cieŋ apiɛth. Ku yen ala baar piɛth. Nyaari aluɔ̈ŋ na nɛn nyïïr ke thiëër të Bor, ke number one. Na nɛn nyïïr ke thiëër të Bor, ke nyaari aluɔ̈ŋ number one. Anhiar wɔ kar yic arëtic. Anhiar kar, ane nyan mɛlënë. Ane nyan mɛlënë. Ba kuïn awil. Awil daŋ kueth. Ba nyan kër daŋ kueth. Ba jam nyin mama diic. Nyin diic nyan ka wïc ë lɔ. Wa cak lec wa Abɔdit. Ku dhil awuɔ̈r dhil kɔc juëc. Na ye raan wïc kë dhil bɛ riɔ̈c ë köölë. Kënë cuk lieu. Wa wala cïn apiɛth ke cï bï juëc. Wun kɔ̈k kɔ̈k yïn ajël. Raan Anyaŋ Mathɔl Akuëi, an ke muk program, na yɛn ë muk program nɔŋ raan cä riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, en pal ɛn. Kë tueŋ ba kɔn thiëc yïn nyankäi, yïn MC, yïn Yɔm. Anɔŋ message cï waan kööl wäär. Man adï wɔ ke kɔɔr mamada yom laat. Kënë mamada. Akɔɔr ku ba dhöl. Acan ago kï wɔ, ai, mi aköl wɔ bɛ̈n. Kënë dhil wɛɛc. Ee yen we nyïïr, ka kuɔn ë kïn ke bɛ̈n kï nɔm tëthiin. Cä nyan paandun tïŋ ke nɔm yïn, ë ka thiaak, lɔn bï bɛ lɔ biic ama bï bɛ kuc bï tɔ̈ ke cï nɔm wec. So, wɔ kony wɔ kuc riɛl. Na nɔŋ raan cä riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, ee kë ŋic nhial ke päl kuɛɛn. Ku deŋ atɔ̈, amrɔc bɛ nyaai. Akërde aman ë raan bï lɔ̈ŋ jam, ku man ë ya Anyaŋ Mathɔl, atïŋ kë cïn däŋ ku bɛ lueel, we bï cak a. Läŋku akäc, läŋku Bɛ̈nydït cï ŋɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialic kɔc piɔ̈u, gël cïn wɔ gël në thɛɛr cï lɔ ku në nïn cï lɔ. Ca wɔ bɛ bɛ̈ɛ̈i në kööl yic, ë kë cïn e lueel në Baibol yic. Lueel yen raan abï wun kenë man abï ya waan, ku kek abï lɔ la mat, abï ya kɔɔr tök. Bï pinydɛn bï bɛ lɔ keer. Kënë yen ke mɛt wɔ nïïm në köölë, ë kaam ya Nyak Majöŋ Ayuɛn, kën Akuny Maŋuɔn Kuɔl Ayuɛn, ë kɔckë, gɔl në rinkɛn amat, cieŋkɛn ë mat, cie ke Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, cie kɔc ke cɔk bɔ̈ tënë, bï ke däk piny na thiɛɛk, abï bɛ cɔk yök, wɔ bɛ yök në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yala.